Hey guys, what's up? So karon guys, grabe kini ka fighter guys kay about ni sa the king of grunge, Kurt Cobain. Silbi akong i-show nyo guys nga how to sing like Kurt Cobain singing while smoking. Pero before ko na i-show nyo guys, shout out sa mga na-request. So shout out ni Mars Camus nga gikamatis ang luso kay nang lubot og baka sa ilang tibong sa Tabtoy-Toyan, Naga Cebu. Paitira ng lubot og baka. Ya shout out ni Cabrin Escundi. Ya request ni El Choy nga shout out ni May Pangs pinakapang sa Talisay. Ya shout out ni Moy Moy. Ya shout out ni Yoyo ang original Sigbin sa Udlot, Paitira. Ya shout out ni Boss Ronald Abila sa Apir Bayong, Inayagan City of Naga. Bangis kaayong nga coach sa Inayagan, Paitira. Ya request po ni G. Ryan nga shout out ni Dave Sidlakan sa Sigig Pamayot na Wanay Utin, pinakagamay utin sa Purok Atis. Ya request po ni Christian Mark nga shout out ni Virgie Bayot, bisag na to gitirahan gyapon ni Clint Digoma, Paitira. Bisag na to nga bayot gitirahan gyapon, Paitira. Salamat guys. So karon guys, akong i-show niyo how to sing like Kurt Cobain singing while smoking. Kana si Kurt Cobain guys, mukanta na siya mugitar sa bayan niya panigirilyo, ingana nakapaitir. So mo na akong i-show niyo guys, Kurt Cobain style singing while smoking cigarette. Check it out. One, two, three, four. He is the one who likes all our pretty song, and he likes to sing along, but he likes to shoot his gun, and he don't know what it means. Don't know what it means when I say rock and roll.